praised. Imana ihabwe icyubahiro. May God be praised. Bakristo bavandimwe, Dear brethren, Imana ibahe umugisha. may God bless you. Tazunga Imana ibahe umugisha. May God bless you, Nazon. Barikiwe papa. May God bless you. Avuye i Rwamagana yaje mu materaniro yo mu Mibyizi. He came from Guamagana. Aha. Imana ikugirire neza. May God do good to you. Abamere n'abapere mukangurira abantu banyu kuza baterane kandi n'igihe muhari mujye mwibuka ni mutaha mubabwira ibyavugiwe aha mubahe link bongere bakurikirane ko hari abantu bari muri kajagari araryama atanakurikiranye ngo arebe uko ibintu byagenze. Dear mothers and fathers of the families, remember that some people are really distracted. Whenever you come here, tell them what happened and share the link with them. And when you're about to come here, please tell them to come as well. Mu mwanya muto dufite. In short time that we have, muzi ko iki cyumweru turimo turasengera byibuze umuntu umwe. In this week we have been praying at least for one person. Abatari bahari kuwa gatatu namwe mu byumva. If you were not around on Wednesday, please understand this. Uvomera abandi ni uzagira gute? Uzavomera. Amen. Cyanditswe twagishyize hariya mwarakibonye. Yes. Umuntu wese uvomera abandi nawe azavomerwa. If you water for someone else, you'll be watered for as well. Bankureba niba nta wundi wakongera kuri liste wasengera. Please see and look behind if there is someone else that you can add on the list and pray for them. Hari ibyifuzo umwuka yashize ku mutima tugiye gusengera uriya muntu wawe. There are some requests that God put on my heart that we are going to pray for that very same person. Uriya muvandimwe wagize gahunda ukumva umwuka kuyoboye kumusengera. Hari ibyifuzo umwuka wera yagenye tugomba kumusengera kandi bimusingiriza intsinzi muri aspect nyinshi z'ubuzima bwe. There are some requests that God put on my heart that we are going to pray for them to have victory in every aspect of their life. Thank you, my daughter. Thank you so much. God bless you. Thank you for improvement. Amen. Humiriza ku maso yawe mutekereze. Please close your eyes and think about them. Umuzuze mu bitekerezo kugira ngo ubone uko umusengera neza. Feel them in your thoughts and for you to be able to pray for them. Saba Imana ngo Mana nimba hari ikintu cyonyizingiraho uyu mugoroba cyotuma amasengesho musengera adatanga umusaruro mu izina rya Yesu. Ask God and tell God if there is anything that can hinder my prayers towards this person. Please, the power from heaven can help me. Reprekete genevonde la bregane. Travise dezongana causa ve. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Jehovah, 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 Jehovah. Perché vega rutari netizum tangando. Reprete genevonde la bregani bariado. Zari dinoa che zogare da visione da fergarie. Reprete genevonde la bregani bailo. Tawi nifo amlaro tokari. Oh, hallelujah, Yesu. Jehovah Shammah. Masio de Costa figeningando. Shamularo ruake kerza vingeno. Ruga ningendo che mesta. Rangola usarbe de vergene sombrega ni bariazava. Samtawe. Ratire de germe vondre wezar magraboniavo. Samtawe ge wezenfo fairo. Demenevo. Mlage nanga. Rombre zenevana. Ragina gerza visio. Rofarme de brege. Amsateo geningendo.
Lango laudarme frobe. Nautas matodagi. Tanda la Sartivema metode de keza. Tanda ya majoya tubaba tusikumana. Ari kure yanje ariko si kure yawe mana. Musange. Far from me, but they're not far from you, God. Ari Denmark, ari muri Kenya. They're in Denmark, they're in Kenya. Ariko musange. Go Murebe and mana meet we. them, Papa. Murebe. Ari muri Canada. Mana ari muri Amerika. They might be in Canada. Kala ororo bendela vandre de bro. Reketao! Vina la watae fage. Retro se vene Sartara moro. fage na regani. Bari abana batavuga niki. Mana y'imbaraga we. Mana y'imbaraga we. Vitere bresene foro maila we. Iki. Tabarama. Takoza faga. Tanguru byaro data, tanguru byaro. Gera muri Amerika, gera mu Birigi, gera mu Birigi wa mana we, gera mu Birigi. Tanga kaskeza. Gera mu Buholandi, gera mu Buholandi, gera mu Budage. Shefer domela dalalo maobande. Reketawi! Sawi na otara. Ravi. Yabana rifite ibyo kurusha ngo mbiguhe kubera urukundo nkunda Yesu iby'igiciro byose ifeza n'izahabu ibyo byose biri mu biganza byawe Iyaba nari mfite ibyo kurusha ngo mbiguhe ndabona umugoroba udasanzwe uyu mugoroba ndabona Imana itabara inshuti yawe washyize ku mutima kubera urukundo ukunda Yesu iby'igiciro byose ifeza n'izahabu ibyo byose biri mu biganza byawe nije wakwicishije nakoze ibibi aba ari wowe upfa represano frige de beriese Wisarona ligani. inde wakwemera kwambikuza mu ruhame ubushake bwe katarila sauna kogena farara bayilo pite de zengonema inde wakwemera kwambikuza mu ruhame ubushake bwe Rafesene Maria sombre de Maria. Rizo. Angola udramane fo. Sawige ninge bokere safari. Famere de Bofania. Oh. Nije wakwicishije. Nakoze ibibi. Abari wofa. Rasafo merde nombre. Fasene frede profene Garielova. Bwana Yesu asifiwe. Atukuze. Icyifuzo cya mbere ugiye kumusengera umwuka yatuyoboye ni ikihe? The first request that you're going to pray for them. Ugiye kumusengera ubwira Imana ngo Mana ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bimugumeho kandi ntibikamuveho. You're going to pray for the mercy and grace of God to be upon them forever. The mercy and grace of God be upon him, on his life, her life, for their lives, forever and ever. Icyanditswe umusengeraho cyanditswe kizane nacyo cyanditswe uri mumusengeraho wishingikirijeho.
imbabazi zanje ntizizamwomorokaho kuko zomorotse kuri Sawuli nagukuye imbere. You are going to pray. Bwira Imana ngo Mana imbabazi zawe zimubeho, ubuntu bwawe bumwomeho, imbaraga z'ijuru zimwometseho, zimwomesheho imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana. Musengereza muri viga aho wicaye musengere. Meke je vais de nombre de Maria. Sabe Imana imbabazi zimubeho, uriya muntu umaze iminsi uri murasengera. J'aimerais des enfants que Maria la brobo bobo bobo. Presene vandre de brogene vanda la Maria. Perché te ce ne vonde la pregaria. Imbabazi zawe zimubeho Mana, imbaraga zawe zimubeho. Nuri imbabazi zawe zimubeho, imbabazi zawe zimubeho. Ubuntu bwawe bumubeho, ubuntu bwawe bumubeho. Mwikorere umutwaro uyu mugoroba. Chefere de nombre se ne varie. Yo yo yo. Rafekero maridone, trekete profene garielo, andre che te se pone monde la pregaria. Yo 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 yo. Mizina Yesu Kristo, mizina Yesu Kristo. Rekete, pokatatata. Chevre des ambres gene moriero. Ueruruku, rukunda Yesu. Nome misi yashize. Nakoze icyaha gikomeye. Nakwicisha mbese urumva nkwiriye no mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye nakwicisha mbese urumva nkwiriye tena tili falalo Bwana Yesu asifiwe zamuri biganza haleluya vugiriza Imana karuru haleluya Bwana Yesu asifiwe. Kura musengera neza. Are you praying for them? Icyifuzo cya kabiri ugiye kumusengera. The second request that you are going to urabwira pray for Imana ngo them. Mana azatsinde intambara zose zimugabwaho bimworoheye muri uyu mwaka. May he proceed in all the suffering that he is passing through. Intambara zose azagabwaho, ibitero byose abarozi bazamugabaho, abapfumu abamugambanira, abamwanga mu kazi, abaturanyi babi, abamugendaho, abo mu mateka, intambara zose agabwaho Imana imuhe kuzitsinda bimworoheye muri uyu mwaka wa 2020. All the battles he's passing through, all the battles he's passing through, may you come through for them. Yesaya 54:15. Ibi ni ibishuza kumuha. Nituva hano uramuhiye link. Haravuga ngo hari bazaterane ko sinje uzabubateranije. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wo wazize. Ndio. Urashizeye ko bwawe nawe bikomera amasha. Amen. Isaiah 54:15. Bwana Yesu asifiwe. Atukusabire. Musengera ubwira Imana ngo Mana intambara zose bazamugabaho azazitsinde, azazikubite hasi bimworoheye azatsinde. Samurushiga usenga Imana. Samurushiga. Presene fondre de brogena pole bro. Chevre de brogene fondre de brogena. Viste de songação de guerra. Rafro merestari gani fondre de brogena. Ibimutera mu nzozi azabitsinda.
ibimutera ku manywa azabitsinda, ibimutera nijoro azabitsinda, ibimutera ku manywa azabitsinda. Muzamure, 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 muzamure. Prekete jene vonde la bregene moriamo. Prekete jene vonde la bregana ba. Prekete kete. Chevre de zambregene boria la bara ba. Prekete jene vonde de bregene boria la bo. Prekete zambre de gerie brosene vonde la bregana bo. Prekete kete. Chevre de zambregene vonde la sangre de boria la bo. Prekete chevre de zambregene maria la bo. Rembressene vondre de bregene boria la bo atania bo. Prekete chevre de zambregene loba. Rembrete di varia sagra robegene ba. Musengere. Kabara sose simugabgaho ibitero byose bimugabgaho. Telefone marizana ngresare baria frogene baria labo. Ni umva wahaguruka nta kibazo, ni umva wahaguruka nta kibazo, ni umva wasemugenda genda nta kibazo. Ombre musengere Prechene vondre bregene boria la ba. Rembre che tesene vonde la bregene ba. Dangola usambre de benia fragana bo. Rekete che chevre de zambre gene bo. Uma casa sidi tambaraso. Bora só se filma! Sema haleluya! Icyifuzo cya gatatu uri musengere. The third request that we are going to pray for them. The third prayer request you have to pray for him or her. Icyifuzo cya gatatu ugiye kumusengera. Urabwira Imana ngo Mana akibumbura akanwa ke asenga ntukavyirengagize uzamwumve kandi umwumvire. As they open their mouth while praying, please God listen to them and do so. Akibumbura akanwa ke asenga As they open their mouth praying, ntukavyirengagize uzamwumve kandi umwumvire. listen to them and do so. Abami ba mbere igice cya 8 umurongo wa 41. 1 King 48:8-41. Kandi n'umunyamahanga utari mu bwoko bwawe bwa Isiraheli naza aturutse mu gihugu cya kure azanywe n'izina ryawe. Komeza. Kuko batazabura kumva bavuga izina ryawe rikuru n'amaboko yawe akomeye n'ukuboko kwawe kwagirije. Nibaza bagasenga berekeye iyi nzu nuko ujye wumva uri mu ijuru ari ryo buturo bwawe. Umarire uwo munyamahanga ibyo agutakambira byose bituma amoko yose yo mu isi amenya izina ryawe, akubahe nk'uko ubwoko bwawe bwa Isiraheli bukubaha, kandi bamenye yuko iyi nzu nubatse yitwa izina ryawe. Amen. Je nkunda gusenga buri gihe mfite icyanditswe kinsapoting. I like praying while I have a scripture that supports me.
bibaho uza usengera umuntu ushobora kumusengera ukabwira Imana ngo Mana uzamwumve nataka uko azataka kose mu magambo ye make uzamwumva uri mu ijuru. It is possible that you can pray for someone and tell God whenever this person opens their mouth and pray, please listen to them. Musengera ubwira Imana ngo Mana amasengesho ye uzayumve muri uyu mwaka agitaka agitabaza uzumve gusenga kwe uri mu ijuru. Pray and tell God that whenever they are going to be praying this Zamuri shigawa musengere musengere. Rekete Honde la bregani varia zalabo. Rekete honde la bregani vanda la bregani bo. Preshene vanda la bregani honde la zambre de verieloma. Rekete che chebre de zambro mina varia bo. Rekete zanabo na la zambre de verielemo. Rekete che chebre de robana galabo. Ambre jene vanda la bregani vanda la varia za bregani bo. Rembre che te se ne vanda la caria da braga ne volemo. Rembre se ne vanda la braba baba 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 baba. Chevre de zambre che ne varia la voce. Rembre che te se vene monde la bregani. Rembre se ne vanda la braga na bo. Rembre che te se ne vo. Rembre se ne vanda la bregani varia boa. Salimana kumuvira no kumumva. Salimana imuve kandi imuvire n'izina rya Yesu Kristo. Wirangara senga wirangara. Rembre se ne honde la bregani. Rembre se ne vanda la bregani bo. Rambra kataka la vanda la bragana baba baba. Honde la bregani bo. Rambra la vanda la bregani vanda la varia da la la la. Ambre jene vonde la bregane vonde la baba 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 baba. Vonde la bregane bo. Ambre jene vonde la brigani ba. Ambre jene vonde la bregane bo. Ambre jene vonde la brigani bo. Chebre de vonde la brigani ba la bo. Profene vonde la ria vonde la bregane bo da la bo. Ambre jene vonde la brigani ba. Sema hallelujah! Hallelujah! Nabicaye ni muhaguruke dusenge tugenda Those ge. who are sitting, please stand up as we are praying. Chifuzo cyakanuri umusengere. The fourth prayer request that you are going to pray for them. Uramusengera ubwira Imana ngo abamukomokaho bose aho bazisanga isi izabakenere kandi bapfukamire. May you pray for them that all their relatives, the people who comes from their descendants, whenever they will be, may they fall for them. Kubera ubwiza bw'iki cyifuzo nari nzi kuri bukomera Imana amashi. Hallelujah, hallelujah. Abamukomokaho bose aho bazisanga hose wherever they will be. Muri Amerika, i Burayi, Aziya, USA, in Asia. mu babazi n'abatabazi. For those people who knows them and those Isi who do not know izabakenere them. kandi bapfukamire. May the world be in need of them and then dwell for them. Itangiriro Bow down 17 for them. umurongo wa 6 n'uwa 7. Genesis 17. Kandi nzakororosa cyane, nzatuma amahanga agukomokaho n'abami bazagukomokaho. Ubu n'ubutumwa uri mugezeho itorero rya mugeneye. This is the message that you are going to send to them. Kandi nzakomeza isezerano ryanje nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho. Rigeze ibihe byose, riba isezerano rihoraho kugira ngo nkubere Imana wowe n'urubyaro rwawe ruzagukurikiraho. Amen. I will make you very fruitful. I will make nations of you and kings will come from you. Bwana Yesu asifiwe. Atukusabire. Sengera abana biwe, usenga ugira Imana ngo Mana abamukomokaho isi zabakenere kandi zabapfukamire aho bazisanga hose, baba bari kure baba bari hafi, baba bari mu babazi n'abatabazi, bazisange babakeneye kandi babapfukamire. Pray for their descendants that wherever they will be in the nation, they will be in Chevre need de of bregene them. vanda la They'll bregene bow vanda. down. Kirozi. Swahino Chevre de Clara mone Gomi. profene ganda la bregene vo.
abana b'Imana Sefone monde la ndabasengeye pregani fanda la progene aho bo. bazisanga hose Rambre fene monde la pregani fanda la pregani bo zarafone aho gani. bazisanga hose Rambre fene monde la pragani zandre de abana beni. ndabasengeye Imana Asengera abana biwe ndasengera urubyaro rwe. Mana ubumve kandi umwumvire. Izina rya Yesu Kristo. Rekete fonde la pregani varia zabroga la aho bo. bazisanga Rekete fene fonde la pregani varia la bo. Rekete se fone mande la pregani bo. Usengera ashobora kuba atarabyara ariko azabyara. Uzamure. Usengera ashobora kuba adafite abana ariko azabagira. Musengere zamura ijwi ryawe Mana y'imbaraga. isi z'abakeneye kandi Fene fanda bapfukamira la pregani boria bo. isi z'abakeneye kandi bapfukamira Reprekete jene isi z'abakeneye kandi bapfukamira fanda la pregani varia zafagala. abakomokaho isi zabashake Imana Fanda la pregani abakomokaho isi zabashake fanda la pregani aho bazisanga hose Imana isi zobakenera isi zabashake isi zobakenera aho bazisanga hose Imana uruzaro rwabo Mana isi zarukenere isi zarupfukamire isi zarushake izina rya Yesu Kristo aho bakomoka bose Imana isi zobashake isi zobakenera uruzaro rwabo turusabire rukenerwe n'isi uzarubike mu butunzi zikeneye uzarubikemo imbaraga zikeneye uzarubikemo amahoro zikeneye uzarubikemo imbaraga zikeneye uruzaro rwabo Yesu uzarubikemo icyo zikeneye uzarubikemo ubwenge zikeneye uzarubikemo imana zikeneye uzarubikemo imbaraga zikeneye uzarubikemo ubutunzi zikeneye Mana y'imbaraga we uruzaro rwabo papa uzarubikemo icyo zikeneye aho bazagera hose Mana bazasanga isi bakeneye bazasanga isi Sema haleluya. Zamura ibiganza byawe hejuru haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cya gatanu The fifth prayer request. tugiye gusoza mu ihangana. We are going to conclude. Be patient. Imana imuhuze n'ababitsi bye kandi babimuhe uko byakabaye. May God make them meet with the people who have their own things. Bwana Yesu asifiwe. Mama nduvu umwuka mbwira ngo umwuka w'indwara uvuye ku rugo rwawe. Hallelujah. The spirit of disease is gone. In the name of Jesus. Kandi ngo witegura amakwe y'umugisha. Be ready for weddings, for Witegura blessed amakwe abiri weddings, to blessed weddings. Ongera uzamura ibiganza by'Imana icyubahiro. Raise your hand. Hallelujah. Samba haleluya haleluya haleluya. Haleluya haleluya haleluya. Haleluya haleluya haleluya. Hallelujah. Imana ihimbazwe. May God be praised. Ababitsi bye bose babimuhe bitagoranye kuva 12:36. Exodus 12:36. Ubu ni ubutumwa uri umwongerezeho. This is the message that you would send to them. Uwiteka ahubwo bwoko kugirira umugisha ku banyegiputa babaha ibyo babasabye banyaga abanyegiputa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ima God, iguherereze uwo muntu uri urasengera ahure n'abafite ibye kandi bitagoranye babimusingirize mu izina ryawe. may God make them meet with the people who have their own blessings. Abafite akazi ke bakamuhe. People who have their jobs, may they offer them. Abafite urugo rwe barumuhe mu izina People ryawe. who have their marriage, may they offer them. Abafite abana babamuhe mu izina rya Yesu. For the people who have their children, may they give them. Abafite to them. promosiyo bayimuhe. The people who have their promotion. Abafite minerevare bayimuhe mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Zamura ijwi ryawe umusenge. Let's pray. Bana mu izina rya Yesu Kristo. Riketereza nambre deriferie. Zangura urushako rwe, zingura urushako rwe.
zingura akazi ke, zingura akazi kiwe mana we, zingura akazi ke wa mana we, zingura akazi, zingura akazi kiwe, zingura akazi kiwe. Jene mandela bregede fondela bregani baria babu. Bigze de sambre de ne fandra ba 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 ba. Trekete kete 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 kete. Sembre de fandela bregani fondela ferisemo. Raprakata zava, raprakata zava. Rembre zene fandela bregani bandala sambre de ferie. Rokata zavania bregene bu. Senga, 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 senga. Prefere mondela bregene fondre de bregene variarabu. Sene fondre bregene. Sene fondela bregane variabu. Reproketa ja, reproketa ja. Rambregene mondela bregane variasafa. Rakrete sene fondela bregene variabu bu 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 bu. Trakatata, rekete kete kete kete. Chefre de sambre gene variasafa. Rakala sambre de ferie de brugane bu. Precisa de Mana y'ubuntu n'amahoro, mana y'ubuntu n'amahoro, mana y'ubuntu n'amahoro. Bregene fondre de brogene vandalariamo. Natuye nk'umugaragu w'Imana. uko byakabaye Nahure n'urugo. Bwana Yesu asifiwe. abakusabire Gatandatu. Six. Umurozi, umupfumu, umudayimoni wese n'abasa nabo ntibazongera kwegera ubuturo bwe n'izina rya Yesu. All the witchcraft, all the people, all the devils, they will never come near to them. Abamugenza, abarozi, abapfumu, abadayimoni n'ibindi bisa n'ibyo The ntibizongera witchcraft, the kwegera ihema sorcerer, ryiwe. all the devils will not reach on their chairs again. Zaburi ya 91 umurongo wa 10. Nuko nta kibi kizakuzaho Yego. kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Imana ihimbazwe. Amen. May God be praised. Cyo ni icyifuzo cya gatandatu mu butumwa uri butugereze kuri uriya muntu urimo urasengera muri iyi minsi 7 usenga. This is the message that you send to them. Biratangaje, It is amazing how biri fani kureba ukuntu umuntu aba hasengera undi muntu ujya ubona nyine ko arimo arasengera undi agasenga bimworoheye kubona nyine ngaho uremere bitari nka cyane, ari kubwira umuntu ngo senga umurozi ntakegera ihema ryawe. Mwari kuba mwatwitse umva nkubwira uvomerera abandi ni uzavomerera icyo wifuza ko abandi bakugirira baricyo nawe uzajya wakorera. what you want. Senga muzamure bwira Imana ngo ma ntiyakagira umurozi ntiyakagira umupfumu uzegera ihema ryiwe. Zamura ijwi ryawe usenge Imana. Mana mu izina rya Yesu Kristo. filoyino yakagira umurozi usegera ihema yakagira umurozi Sengukamo mu mashi, sengukamo mu mashi. Amagana abarozi, amagana abapfumu ntiyakagira ikibi kizegera ihema ryiwe. Yakagira umurozi uzegera ihema ryiwe. Yakagira umurozi uzegera ihema ryiwe. Yakagira umupfumu uzegera ihema ryiwe. N'izina rya Yesu Kristo. N'izina rya Yesu Kristo. N'izina rya Yesu Kristo.
Kawusegera ihema rye. Kizobariyere mwiza. Tokavangura. Wikirema beso vagero. Urukuta. Kawusegera ihema rye. Senga, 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 musengere. Yakagira umurozi uzegera ihema ryiwe. Yakagira umupfumu uzegera ihema ryiwe. Reketeze ne bonde la bregani barialabo. Reketeze vene bonde la bregani barialabo. Rakatakata. Reketeze ne brede horiele brogenabo. Rakatakata safo. Brijene vendre de bregene barialabo. Feroi de Zangero. Sema haleluya. Haleluya. Icyifuzo cya nyuma cyo kumusengera. The last prayer request to pray for them. Ugiye kumusengera ubwira Imana ngo Mana umuhesha umugisha. Umuhesha umugisha. Bless them. Uzatungura abamwanga n'abamuvuze nabi bose. That we surprise the people who hate them. Abantu batamukunda n'abamusebye bazatungurwe n'imigisha uzamuha. For the people who do not love them, they will be surprised about the blessing that you are going to send on their way. Yobu 8:22. Job 8:22. Abakwanga bazambikwa isoni kandi ihema ry'inkozi z'ibibi ntirizongera kubaho. Abakwanga bazambikwa isoni kandi ihema ry'inkozi z'ibibi ntirizongera kubaho. Ima ikora iki imutera iteka kandi abamwanga n'abamuvuze nabi batungurwe n'ivy'Imana izamukora. May God do something new. May God change the season. May God do something new for the people who hate them. They will be surprised. May God surprise their enemies. May God surprise their enemies. Imana itungura abanzi be. Musengereza muri ryawe nico cyanye musengere. Irakarize de Vegenora. Umuhesha umugisha utungura abanzi be. Yo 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 yo. Umuhesha umugisha utungura abamwanga bose. Umuhesha umugisha utungura abamuhagurukiye n'abamurwanya. Reketo vangelo gariza vigene isawaye. Akos. Prefema sobe zongelo. Askide de sofigonia toa. Umuhesha umugisha utungura abamwanga n'abamurwanya. Umuhesha umugisha ma. Tota troketo gesofange. Wakina gebo kabza roga ni gebe akeko. Kuwaya. Uzatungura bamwifuza umugisha w'Aburahamu, umugisha wa Isaka na Yakobo, umugereho mu izina rya Yesu. Umutunguzi gitanga. Tungura abanzi Umutunguzi gitanga. Umutunguzi gitanga. umugisha wa Aburahamu umugereho. Umutunguzi gitanga. Umutunguzi gitanga. Umugisha wawe, umugisha w'Uwiteka. Umutunguzi gitanga. Utari mu bibazo. Umutunguzi gitanga. Amaganya. Umutunguzi gitanga. Tungura abanzi bakongwe n'isoni bamwaye. Abamwanga bazatungurwe n'ivyiza uzamukorera abantu. Abamwanga bazatungurwe n'ivyiza uzamukorera abantu. Abamwanga bazatungurwe n'ivyiza uzamukorera abantu. Bazatungurwe n'ukuza wamugendereye. Bazatungurwe n'ukuzagendera urugo rwiwe. N'ukuntu uzamugenderera. Kuko wagendereye Hana. Kuko wagendereye Sara. Uzamugenderera. Vuba bidatinze ugiye kumugenderera. Ugiye kumugenderera. Ugiye kumusura. Ugiye kumusura rwiwe. Ugiye kuvugana nayo. Wari ibintu barabitangaza. Wari ibintu barabitangaza. Rekete sefonema. Reketo vangelo gariza. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe bile. Praise. Duhagaze twese dusoze duhagaze. As we are still standing, let's conclude. Zamura ibiganza vyawe. Raise your hand. Oh, mwami ndategereje usingira ico Wambwiye keshi nakumvise
aririmbe mu ijwi ry'utuje ryoroheje turamya zamura amaboko yawe usingira icyo wambwiye ikeshi we ikeshi nakumvise umutima wanyura kwizera asigiye ntegereje